Ikōṇaan dedicate alin ñan ro otemjej ilo nukun eo aō, ro jemjatū, ro rej pād ilo jebwābwe im rej pād ilo lokjak an lañ. Alin in ej ñan koṃ jān kake. Jouj im roñjake. Brother im sister, itok ijo bwe in kwaḷọk iaḷ eo im eṃṃool im jesje. Kwaar baj lale mour ṇe kwōj pād ie, eṃṃan ke jān Elōñ ro im rej utiej būrueir kōn jeraaṃṃan in. Kwōn ṃōk kōnmōḷḷọk jān